Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipget ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked at akyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Helen, nga iti ang dama, kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, apaman anakitak iti YouTube daytoy nga email address, saan akon anagdwa-dwa anag-email. May saak kadagiti sukiyo iti daytoy a drama, idi mang mga ganpay daytoy iti radyo. Ti amok kat talaga nga awanan daytoy a drama. Iso anaragsakanak idi nakitak iti internet. Sapay kuma, tama idrama matoy kapadasak, adyak tupulos, malipatan. No kasta nanang, nairwar yung timpaw it ko? Ay, uwan anak ko. Talaga kadiasan ka makaawit inton kasangay ni June eh. Pasensya kayo nanang. Ngam sana ka pinalubusan ti amok nga agawid dita Pilipinas. Una yun, Helen. Walo lang titawan ni June di nag-abroad ka. Ita, sa kapulo kat inaman titawan na apaman nga ang kasangay. Ngamdi ka lang taagawid. Imbagak matan ti rason, nanang. Kan may sa, ada kayo mo tita. Dagiti kasinsin na, adada mo tita Pilipinas. Narigat ngamin no ipilit ko ti kayat ko. Tama nga no sukatanak ti employer ko. Kakaisuna na singpet da kanyak. Helen, anak. Amok mata saan nyo abay-bayan ti anak ko, nanang.
Isa makaamo kayo pa'y nakankwana. Sana bale, taninayunak timpawit ko. No kaya tiyo, agpawitak pa, isakbay amadanon ti panagkasangay na. Uray no imbita rin nyo amin akaaruba tayo no iso. Anak, saan nga umdas ti kwarta nga ipawid mo? Teenager ni Junie. Bakit akmatan? Nasaysayaan no si ka na mismo ti. Pangaasim nanang, husto ko man. Ano sa nyo pa'y lang ti mga iwan iti apu ko yo, bayat ti panagtrabahok dito'y abroad. I will give you money, Helen. Just stay, okay? Sir, I need to go home. My family needs me. No. I give you lot of money. Just don't go home. My family need you here. But sir, Please, Helen, don't leave. Helen, I'm begging you. Don't go home. how much money will you give me, sir? Lot. Just don't go home. Okay, I will not go home anymore. But you have to give me the money now. I need the money now, sir. Bilibakan ka, Helen. Amo malamlam yung mo tayo. Siyak pa iti ko na, Manong Lauro. Oh, aday ta ka manan. Di na kon awagan iti Manong. Lauro latan. Nabaybayag tan nagkadwa dito eh. Di ka kadipay lang na erwa mamang birngas kanya. Sa bagay, oray inauna kang mitisyak. Saan amadlaw iti langa, taubing ti langham. Talaga mat. Bagay ta nga rod. Aday ta ka manan. Insamiram manan day ta abanag. Agpay sumot ngamin. Agbagay talaw na, Helen. Sika, kanayin lata nakasta ti bagbagam kanyak. Gabot agpay sumat. Awan mo't siguro ti dakas na. Saan ka di? Saan ta nalapdan dagitirik nata, Helen? Anya ka ka di? Amang ano maaman dagiti amo ta. No bilang maadanta iti relasyon. Ilimad ta ah. Amo mo ta saan ang mabalin ang maamuan da. Tamang ano pa panahon da ta. Kakaiso na nasingpot da. Isang arot ang nagbayag ka kas babaw nanda. Katsakmet, nagbayag kas driver da. Iso asa na rin ba nga maamuan da tipod no. No bilang laan. Pudno nga inauna ngam siyak ni Lauro. Ngam saan amadlaw, manang Emmy. Ubing ngamin tilangana, kat na ismarte nga agbadbado. Kinapudno na, edi simang petak iti ayan dagiti amok. Sigudan nga agpapaay kadakwada ni Lauro. Isu tinangliwliwa kanyak, tapno sa anak idi ama homesick. Tila ang jak amo. Katnoan niya ti pinanawan na abiyag, iti pagilyan tayo. Ta saan met nga gis istorya. Gapo ta mariknak met nga da panagayat ko kankwana. Inaklon ko, kat ad-adan ang nagbalinak ang naragsak, iti pagilyan nga ayan ko. Tijak amo, kastoy met gaya men ti mapaspasamak, iti pagilyan tayo. Anyan, apok. Agtutubo ka pa'y laang dalaing kan nga aginom.
Anit, bibiyang iyo ya. Ha? Ha, unay adi kasta pa nagsasaum apok. Apay ngay akasta kamutan. Kasano? Naglaing kayo makibiyang. Man nakibiyang kayo. Anya, ay unay kaan. Saan apan nakibiyang teraramid kapok? Ikagkagumaan ka laang nga iwanwan. Ta saan ahusto teraramidam? Kada kayo ngay. Daya mo, gusto aramidan nyo. Ha, Awan mo, gusto aramidan nyo ah. Kagasam ngay. Tadiyokit din kayat ngitad kanyak ti amin ang kwarta ngay paupawit ni nanang ko. anya, ay por Diyos. No itad ko kan katipaw-paw iti inam. Anya pa'y nga iti gastusan iti panag-aadal mo. Apay, tamo yun. Sumsumrigat pa yaya. Anya ti kayat mo asawan Junay. Ibagam kanya kapok. Anya ka po ngay bagag kata kayo ngay. Adula, amin nga mo yun. Helen, makabulan na nakarelax ta. Solo tato'y balay dagiti amo ta, nagbakasyon da. Pudno day ta, Lauro. Ngam aganad ta. Narigatan. Jacket nga adama sa udag iti amo ta. Wen, di ka kaligdanag. Agtig na itala tayo ti normal. Nangruna no adda tayo ti living room ha. Tada CCTV ijay. Pudno day ta. Kan aramidon talata dagiti trabaho ta ditoy. Uwan saan nga minakayat dagiti amo ta tinasadot? Narigatan. Ang mga naday takit din ti pakadaksan ta, no kwa? Saan la day ta, Lauro? No day tay kadubong ta dagiti pada ta Pilipino ditoy. Jakayat nga ipadlaw nga adda relasyon ta. Ha? Apay, ibain na ka di, Helen? Saan mat? Ngam nasaysaya atan ti kasta tapno sigurado. Amumatan, no daduma. Dagiti pa'y mismo akailyan tayo ti pakaigapon ti panakadadaal tayo dito eh. Ang mga no adagi pulong kadakwada kadagiti amo ta. Sa bagay, at damot puntom. Alangarad, tong palag ti kayat mo, Helen. Ninanang ti umawawag. Hello, Nanang. Siyak da ito'y nanang. Sana ni Lola. Oh, Junie, si Kagayam. Ayan ni Lolam. Apay asi katimawag. Talaga ngayon libas ko timawag nanang. Tadyak kaya tamangag ni Lola ti panagsarita ta. Apay, Junie. Nanang, imutan nakmat ni Lola iti kwarta. Anya, kasano nga imutan na kaakunam? Tipitan nak. Tsak pa yun magatang dagiti project ko no daduma. Nakababayin ka dagiti kadalak. Ha? Kun ikatangan na kumay ti motor ko nanang. Tanda ni amin dagiti gagayim ko iti pagadalan. At ang motor da. Hindi may pagpagakan ni Lola ah. Ikan na kumay ti paggatang ko iti motor nanang. Pangasim. Tapno nagagagutak manin nga gadan. Ala, wanan. Ni antim adyan ti pagpauitak iti kwarta. Isunto ti pangdawatam iti paggatang mo iti kasapulam. Imanugutak iti kayat ni Junie. Ajak man laki nunsulta ti inak, manang Emmy.
Aklunag amay sa ti panaganak ko iti kinabalasang, no apay nga ingka gumaak tinagabrod. Ibain ko ngamin tinapagtan ko. Kat aklunag mat, nga ad-addaan ni nanang ko tinangas asikaso ka ni Juni nga anak ko. Iti na minsan nga imawag kanyak ti inak, madlaw nga adda pa ng babalaw na kanyak. Apay ay akas na ti panagsauyo ita kanyak nanang. Amo, kasan mo matla ang aklunan. Nga masigurado kasi ka tinagtaudan tinggatang ti anak mo iti motorsiklo. Ay, imbagak mo tan kada kayo nanang. Saan nyo na pagparikutan ti panagmotorsiklo ni Juni? Helen, anak ko. Kasayaatan no agawid kan di Pilipinas. Tasikan ti mga sikaso iti anak mo. Jakon kabailan nga iwanwan ni Juni. Unay kayo na ayan nanang. Kasla saan yung apo ko ni Juni? Amo man napatag kanyak ti anak mo. Nalablabas pa, iti panangipatag ko kankwana. Ngam ti panangipatag mo amismo nga inana. Ha? Ngam jakon kabailan atong ngaron ni Juni. Tapampanoy-nuyam tumot ngamin. Pangaasiyo ko mananang. Huston, jak kaya tapagsaritaan day ta. Amom Helen, makalawasin ang nadlaw ko di ka matagtagari. At ka di parikot? Awat matkat di, Lauro. Siguro, pampanunutom di pamilya mo di Pilipinas. Jak ilibak. Nang runak at nabayagan day din na udi ay awag kanyak ni nanang. Si Kamat, relax ka lang. Kaslasan ka na irwam ka dagiti na panawan tayo di Pilipinas. Makalagip lang dagi jay, no da kasapulan da. Sana kas din ni nanang ko. Amo ka na sa ertirik nana. Gaputan na kaisawa nga iti saan anasayaat. Idi na udi nga imawag. Mairwam kan Helen. Nabayag kan dito eh. Iso Ni, ti cellphone ko day jay. Mabitla ang tayo naksumbatan. Anyat na pasamak nanang. Aping agsangsangit kayo nga'y mawag. Napasama ka, hindi pagbutbut nga, Helen. Si Kantumat ngamin. Nanang, anya pagputbut nga nga'y bagpagayo. Anyat na pasama kaya. Aping agsangsangit kayo. Di Juni nga po. Nadisgrasya iti motorsiklo. Anya, Agawid ka, Helen. Ika gumam di agawid para ka ni Juni. Agawid ka. uwan. Uwan nanang, agawidak. Orayan dak, tagawidak. Ingka gumaak tinagawid manang Emmy. Tapno makitak ti anak ko. Idi nakasangpetak iti pagilyan tayo. Naamwak ti amin nga aramiden ni Juni. Nang runa ti saanan a panagadal. Naibarkada gayaman. Kat nagbalin asukir. Tinasaam. Naputod ti saka ti anak ko. Gapo iti panakadisgrasya na iti motor. Kat idilaan na riknak, anapatag kanyak ti anak ko, nga uray no jak kinayat ti panakaitao na. Gapo iti napasamak kan kuana,
Kapilitan ang nagsubli aklat ta dito'y Hong Kong. Tapno manggedak para iti pamilyak. Ngam na nadak itan, kan nakiwinaswasak meten kan ni Lauro. Tapno may pamaysak ti agtrabaho. Tati panggap ko, apaman ang makaurnungak, agawid akon, tapno makadenak ti ina, ken anak ko. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Helen. Helen, pagayam ko, anyan ti padas mo. Masapul pa'y nga da mapasamak iti anak mo, sakbay nga inikam iti atensyon. Ngam iti sabali abanda, amok anak kaamiris ka, gapo iti napasamak. Kat tinapatag, saan pa'y analadaw ti amin? Kat amok amasulngitam pa'y tinagkurangam iti pamilyam. Nang runa nubuyugam iti kararag, ti amin nga ar-aramidem. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Para kadagiti papagayam amayat amang ibinglay iti padas na, ipatulodyolaan dagiti padasyo iti email address dagiti tugot iti danatibiyag@gmail.com. Naimbag nga oras kada kayo amin.